Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini proses penurunan garam. Nih, dikasih garam. Tuh lihat. Kerikil apa garam ya nggak tahu itu namanya apa. Nih aku tinggal di sini ya. Yang mau ketemu aku. Ini kondisi Istanbul sekarang. Anginnya lebih kencang dan saljunya turun banyak banget. Nih ya guys. Terus ikutin aku ya kegiatan sehari-hari aku di YouTube aku, YouTube channelku Tata Miftah. Nih, itu proses penurunan kayak gini. Nggak tahu yang tahu ini apa namanya. Silahkan komen dan tekan komen di bawah ya. Tuh, anginnya kenceng banget. Udah ya, bye bye. Aku lanjut kerja lagi. Bye, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye sayangku. Bye bye.